Fi a Joe Allen, gan Manon Steffan Ross. Pennod 1. Y gôl berffaith. Y math o gôl dych chi'n aros trwy gydol eich bywyd amdani. Dwi ddim yn dweud mod i'n beldrwydio'r anhygoel. Nid fi ydy'r gorau yn ein blwyddyn ni, dim yn fy nosbath i hyd yn oed. Ond roedd hon yn gôl y byddai Gareth Bale yn falch ohoni. Wir ar. Roedd hi wedi bod yn gêm ddigon diflas tan hynny. Dim ar ôl 84 munud. Roedd tîm Aberyorwg yn well na ni fel arfer, ond doedd na ddim fflach yn ddyn nhw heddiw, a dim siap sgorio ar noninnau chwaith. Roedd pawb wedi cael llond bol, ac ei bod hi'n ddydd Sadwrn braf yn mis Mai, roedd hi'n oer ar gau pêl-droed y glan. Safau'r rieni ar ochr y cae yn edrych wedi diflasu'n llwyr, a hyd yn oer y rai sy'n arfer gweiddi a regi o hyd yn dawel heddiw. Roedd dad wedi sôn ei fod o am ddod. Byddai'n dod i weld gêm pan oedd hi'n braf, ac os nad oedd yn rhy brysur. Wrth gwrs, roedd mam yn sefyll yno, fel y byddai'n gwneud bob un dydd Sadwrn. Ac yn sydyn, fe ddigwyddodd o. Dion wnaeth basio'r bêl atai. Roeddwn ni ar yr asgell, ac na fyddwn ni'n cyfaddau hyn i neb, roeddwn ni'n gobeithio na fydda unrhyw un yn pasio'r bêl i mi, gan fy mod i wedi blino gymaint. Ond doedd Dion ddim eisiau'r bêl chwaith, felly fi cafodd hi, a symudais draw i gyfeiriad y gôl, yn disgwyl i un o hogiau Aberyorwg fy nhaclo i. Ond rhywsut, a does gen i ddim syniad sut, llwyddais i osgoi 2 ohonyn nhw. Roedd pethau'n dechrau mynd yn ddiddorol. Ond roeddwn ni'n dal yn gorfod mynd heibio amddiffynwr gorau Aberyorwg. Oedd yn brysio tuag ata i. Curai fy nghalon yn uchel dan fy nghrys a theimlais rhyw egni arbennig yn llifo drwy nghorff i gyd, yn enwedig yn fy nghoesau. Edrychais i y fyny. A ddylwn ni gymryd y gic rwan? Na, roedd yn rhy bell. Mewn dim o dro roedd yr amddiffynwr o mlaen i, a'i droed chwith yn ymestyn am y bêl. Roedd yn rhy agos. Fedrwn ni mwy ysgoio. Cyn i mi gael amser i feddwl am y peth, roedd ni wedi penderfynu beth oeddwn ni am ei wneud. Ro'n ni wedi gwylio pêl-droedwyr fel Messi a Peli, yn ei wneud o cannoedd o weithio ar y we, ond doedd hogiau 12 oed, fel fi, ddim yn gwneud hyn, ond dyma wnes i. Tarais y bêl yn ysgafn gyda ochr fy esgyd, trwy goeso'r amddiffynwr, cyn symud yn sydyn mwyn nôl y bêl o'r ochr draw. Megsio maen nhw'n galw hynny. Yna, heb feddwl am y peth, saethais at y gôl, y gornel uchaf ar y chwith a dyna ni, gôl y ganrif. Rithrodd y hogiau draw yn neidio arna i dan weiddi. Weles i erioed neb yn megsio fel na o blaen, medda un ohonyn nhw, a mae rhaid i mi gyfaddau. Dyna oedd eiliad gorau fy mywyd. Roeddwn ni'n arwr. Troes i edrych ar y dorf a ngwyneb bron a chracio efo gwen fawr. Roedd y rieni i gyd yna, pawb yn clapio a chodi bawd, ambell un yn gweiddi, da iawn ti, neu, nice one Mark. Roedd mam yn neidio i fyny ac i lawr, a gwen lydan ar ei wyneb. Wnaeth hi ddim gweiddi, ond roeddwn ni'n gallu dweud ei bod hi'n ofnadw o falch. Doedd dad ddim yna. Fy ngôl i oedd yr unig un yn y gêm. Glanant 1, Aberyorwg dim. Biti garw nad oedd unrhyw un yn ffilmio gyda'i ffôn, achos mi fyddwn ni wedi gallu gwylio'r gôl yna drosodd a throsodd heb flino arni byth. Roedd pawb yn glen ofnadw efo fi yn y stafell newid, yn enwedig yr hyfforddwr. Fi oedd arwr mawr y dydd. Doedd ni ddim eisiau gadael, hyd yn oed ar ôl newid ac ar ôl i bawb arall dechrau gadael. Safai mam y tu allan yn aros amdana i. Rithrodd ata i a roi sws fawr i mi, a roi ei breichio yng ngwmpas.
O, Marc, roedd hwnna'n anhygoel. Diolch. Na, wir y ti rwan. Welys i erioed ffasiwn gôl mewn bywyd go iawn. A ti wnaeth ennill y gêm. Naeth mam ddim stopio siarad am y peth o'r holl ffordd i'r siop, wrth iddi roi pethau yn y fasged, ac wedyn yr holl ffordd adref. Erbyn i ni gyrraedd ein tŷ ni ar lôn popty, roedd hi wedi fy ngymharu i efo Gareth Bale, Mae'r, Ian Rush a Maradona. Eisteddais ar gadair yn y gegin wedi ymladd ar ôl y gêm. Tarodd mam y tegell ymlaen a dechrau rhoi powdr siocled poeth mewn mygiau ni'n dau. Naeth dad ffonio? Gofynnais, gan drio peidio swnio fel bod otsgen i o gwbl. Naddo, atebodd mam a'i chefn ata i, a'i hithau trio'n swnio fel petai hithau ddim yn malio chwaith. Falle wnaeth o ffonio wedyn, neu mi gei di ddanfod neges iddo fo ar dy ffôn. Bydd o wrth ei fodd yn clywed am y gôl na. Ond nes i ddim. Doeddwn i ddim am ei disturbio fo os oedd e'n brysur. Dwi'n mynd i cael cywod cyn y gêm, dwedais wrth mam ar ôl gorffen y siocled poeth. Roedd Cymru yn chwarae Slovacia, ac roedd mam wedi prynu pitsa mawr i ni gael ei fwynhau wrth wylio. Codais ar fy nhraed. Hei, medda mam, a throiais i edrych arni. Roedd y ti'n well na Mark Hughes gwreiddiol heddiw sti. Gwell i mi esbonio. Mark Hughes ydw i. Dwi'n 12 oed ac yn byw yn Fangor efo mam. Roedd dad yn byw yma efo ni tan oeddwn ni'n 7 oed. Ond wedyn fe wahanodd mam a dad. Mae o'n byw yng Nghonwy bellach, sydd ddim ond rhyw hanner awr i ffwrdd yn y car. Dwi'n mynd i aros yn ei fflat o weithiau, ond ddim yn aml iawn. Mae o'n ddyn brysur. Mae ganddo fo swydd bwysig, rhywbeth i wneud efo gwerthu cyfrifiaduron i gwmnïau mawr. Gyfalwraig ydi mam, sy'n mynd o gwmpas tai hen bobl i'w helpu nhw i folchi a pethau felly. Ydych chi wedi sylwi ar fy enw i? Mark Hughes. I'r reini sydd ddim yn gwybod, roedd na ddyn yn chwarae pêl-droed i Gymru o'r enw Mark Hughes, ac roedd yn enwog iawn. Roedd e wedi chwarae i glybiau mawr fel Manon a Barca hefyd, ac am fod dad yn fan mawr o bêl-droed, mae'n addoli Mark Hughes. Hughes ydi cyfenw dad hefyd, a phan gafodd mam a dad wybod mod i ar y ffordd, roedd dad yn trio mynnu y byddai'n rhaid i fi gael fy ngalw yn Mark petawn ni'n fachgen. Ond roedd mam eisiau mabon, ac yn dweud y bydde pobl yn gwneud hwyl am fy mhenni petawn ni'n cael fy enwi ar ôl pêl-droediwr. Ei bod hithau hefyd yn licio pêl-droed, doedd hi ddim wir yn hoff iawn o'r enw Mark. Ond, ar ôl i mi gael fy ngeni, ac roedd hwnnw'n gyfnod eitha anodd i mam, dwi'n meddwl, a hithau wedi mynd braidd yn sâl. Dechreuodd dad fy ngalw'n Mark beth bynnag. Fe ddwedodd wrth bawb mai dyna oedd fy enw i, a mod innau hefyd am chwarae i Gymru, fel y Mark Hughes gwreiddiol. Erbyn i mam wella, roedd hi'n teimlo'n rhy hwyr iddi newid fy enw i. Dad gafodd ei ffordd, a Mark Hughes ydw i byth ers hynny. Mae mam yn dweud ei bod hi wrth ei bodd efo'r enw erbyn hyn. Y ryfydd ydi straeon fel na, achos mai stori amdana i ydy hi, dwi ddim yn siŵr sut i deimlo am yr hanes. Pan fydd dad yn siarad am y peth, mae e'n llawn chwerthin a hwyl. Ro'n i'n gwybod mai pêl-droediwr oedd y ti am fod. Ond dydy mam ddim yn gwenu lot wrth dweud y stori. Dwi'n meddwl y bydde hi wedi licio cael fy enwi i. Roedd hi'n gêm anhygoel. Roedd hyd yn oed mam yn dweud. Bale, fel mae o, yn sgorio fel petai ganddo fo pŵer hudol dros y bêl, a Robson Canu yn gadael i'r bêl grwydro i fewn i'r gôl yn ddigon hamddenol. 2-1 i ni, a doedd gôl Slovacia fawr o gop. Ti'n meddwl ei bod hi'n bosib y bydden ni'n gallu ennill y Euros? Gofynnais i mam wedyn, y ddau ohonyn ni'n llawn dop o pizza a ffop. Pam ddim?
Mae Beil yn un o chwaraewyr gorau'r byd, medda mam. Chwarae teg iddi. Dwi'n meddwl ei bod hi wedi dechrau dilyn pêl-droed achos mod i'n gwneud, ond roedd hi wir fel petai'n mwynhau gwylio gemau erbyn hyn, ac roedd ganddi bwynt. Pingniodd fy ffôn yn hwyrach y noson honno, wrth i mi swthio i gysgu. Dad. 2-1. Dyma oedd y neges gyntaf iddo fo anfon i mi ers 7 wythnos. Ceisiais i feddwl yn ôl i'r tro diwethaf a gwelais i o. Mam bach, Nadolig, 5 mis yn ôl. Nes i ddim ateb y neges. Dim ond troi fy nghefn ar y ffôn a thrio anwybyddu'r llosgi yn fy mol. Gwyddwn yn iawn beth oedd o. Dyma fyddwn ni'n ei deimlo bob tro efo dad. Siom. Syllais ar y poster mawr oedd yn gwenu arna i o gefn y drws. Roedd yn enfawr ac roeddwn ni wrth y modd efo fo. Joe Allen, un o fy hoff chwaraewyr erioed. Roedd yn arfer chwarae i tîm i, Lerpwl, ac nad oedd o'n cael cymaint o sylw a llawer o chwaraewyr eraill, roeddwn ni'n meddwl y byd ohono fo. Dyn eitha byr ydi o, a wastad yn swnio'n ffeind iawn pan mae'n cael ei gyfweld. Ond ron i'n ei edmygu am ei fod o'n gyflym ac yn gyfrwys ac am wybod sut i chwarae fel rhan o dîm. Roedd hi'n cymryd dyn go iawn i adael i bobl eraill sgorio'r goliau dych chi wedi eu creu. Hefyd, mae rhaid i mi gyfaddef, mae Joe Allen yn debyg i dad. Roedd ambell un wedi sôn am y peth yn y gorffennol, ac weithiau, pan fyddwn ni'n syrthio i gysgu, byddwn yn dychmygu mai poster o dad oedd ar y wal. Nid poster o pêl-droediwr nad oeddwn ni'n ei nabod. Ond roedd heddiw'n wahanol rhywsut. Roedd Joe Allen wedi tyfu ei wallt yn hir bellach, a bardd fach ganddo hefyd. Mae'n siŵr nad oedd o mor debyg i dad bellach. Mi wynes i'r un fath ac y byddai i'n wneud bob tro y bydd rhywbeth yn fy mhoeni i hwyr yn y nos. Cai fy llygad a meddwl am y goliau roeddwn ni wedi gweld ar YouTube. Dwi'n meddwl i mi syrthio i gysgu'r noson honno yn meddwl am y ffordd roedd Peli wedi megsio yn yr gêm yn erbyn Lloegr yn cwpan y byd yn 1970. Petawn ni'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd nesaf, dwi ddim yn meddwl y byddwn ni wedi gallu cysgu o gwbl. Achos weithiau, mae'r union beth dych chi eisiau iddo fe ddigwydd yn digwydd. A phethau'n troi allan yn union fel roeddech chi wedi gobeithio. A dyna oedd ar fi'n digwydd i mi.